BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Pont Diwbaidd Stevenson, Conwy. Mae'r traciau rheilffordd ger Castell Conwy yn ymddangos o ddau diwb dyr sy'n ffurfio pont dros yr aber. Roedd hwn yn ddyluniad arloesol gan y peiriannydd enwog Robert Stevenson, gyda chymorth eraill yn cynnwys Isambard Kingdom Brunel a William Fairbairn. Bu iddynt gyfrifo mwyn dal pwysau'r tren, y byddai'n rhaid gosod rhesi o diwbiau bychain ar hyd top a gwaelod y tiwbiau mawr. Golyga hyn fod y bont yng Nghonwy yn gysylltiedig ar holl bontydd trawstiau bocs sydd i'w gweld ar draws y byd. Adeiladwyd y tiwbau enfawr ar y lan, eu cludo i'w lle ar y sgraffau a'i codi i'r uchder cywir. Bu Stevenson yn gweithio ar y tren cyntaf i groesi'r bont ym mis Ebrill 1848. Ychwanegwyd peiriau cefnogi, un ar bob ochr, a siancl yr afon yn 1899. Mae trenau yn mynd mewn i'r tiwbiau drwy byrdd cerrig tal, a dylunwyd i gyd fynd ar castell. Gellir gweld lled llawn y tiwbiau orau o gyfeiriad y de, ger y lawnt folio oddi ar ffordd Llanrwst. Mae'r bont bellach yn berthyn i ac yn cael ei chynnal gan Network Rail. Adeiladodd Stevenson 2 pont arall yn dilyn yr un egwyddorion, yn cynnwys pont hir iawn yng Nghanada, ond Conwy yw'r unig bont diwbiaidd sydd wedi goroesi.